Khubor ye phi waro ki pralog ki wasnyao suk wo up ki Khubor how new channel ki Khubor ki wakwa open snyao chapi to ki Khubor wa thymme yong kathma ha Ukraine ha sngi wa khatsoo te ton sedang ichi ki Khubor katkam ki Khubor wadiyo nin kasngi DMR phau hajar ngut ki bari namo ki foreigners ki wada yaksok tilang wa ki chipai ka Ukraine wo yakhun percha wa ka Russia ha kani kathma ka wakani Wei iwasnyao sukto kiti kinong bari namo ki foreigners yi ki wo yo citizenship namo uman triri ha Ukraine namo yi ki uman kam kinong Ukraine ladakwa ki Da ong cho le wada embon ki foreigners ki wanakiri wa pher wa kanthup wa ka India ki wada volunteer wo yakhun ya ka Ukraine Ka sorkar kari Ukraine da khang ko wo chalan namo export ye ki marbam kam umaida ata waki wan ki tierbam yo yada na ka humanitarian crisis iwamut yo light nei dunabam namo yo jo yo jam ibam ya waro ki citizen kari Ukraine kat wadang em katma Ka universal music da dam ko ukre kam we da khang office ko ha Russia hajrong iyakhi wajor da ki global farms percha ya katma ha Ukraine Ka Chinese Red Cross upha ko yakitier wa kam ibam idawai wa kiwi wa chongdor san million yon hei wala dapan kala ika chaka poisa India da poi ko hado nru crore taka chaka Ukraine ini da wan I hadin wa kathma ha Ukraine hei wa da bon ki wa da yut we da le iduna bam duna hapo kari U President kari US Joe Biden da ong uwa kathma ha Ukraine mwanra ko ye jingjob ya Putin da ong uwa Putin ye uwo yo ya ka city tangwa ye uwo so ya kari waro kawi we Biden da penbena ule wa ka US da khang ko wo the namo import ye ipniang ka Russia gas wa energy he ye to wa iwale ki ha Moscow Ukraine Kari Russia da kam ko wa ka Ukraine da plan ko wo attack ya ka Donbas ha ubnai merge we da share ko le yiki kodre kotto namo ki secret documents Ki Latvian politician Juris Juras da yaksok tilang ki wa ka Ukraine he wo yakun percha wa ka Russia U President kari Ukraine Zelensky de Khublei ya Joe Biden wakhang wo thet na import ya ka Russian oil coal wa gas na ka US market he yeto wa kathma Zelensky da ong uwa iti ikhang Joe Biden dauman ikam wasiat ha unod Putin we da kantu ule yakiwi won kiri wa kiwaya khmat wo le kamjo President kari Ukraine Zelensky da penbat ya ka west neida wam uben ki wo yarab ne safe ya ki city wa kibru ka Ukraine na ubam ka Russia wat la da ye kile Hadin wada jor attention hajrong kathma hapardi ka Russia wa Ukraine neiliang President warim kari Ukraine da kantu ya Zelensky wopen sange namo pen kutno ya kate kathma